country people, hey, hey, the wetin Reverend Father AGK talk concern Yul Edochie, na im Gistlover come still talk wey be say Yul Edochie no give dem listening ear. My correct correct people, how una dey? Una good morning, good afternoon, good evening. I greet una according to the time you come across this video. Thank you so much for tuning in once again, my correct correct people. If today na your first time you just dey waka kurukere, you see our YouTube channel, you are highly welcome. Please do us a favor, subscribe to our YouTube channel, turn the notification bell for us in case anytime we drop any interesting video, you will be the first person to notify. And please, after watching this video, don't forget to thumbs up for your sister as you do. God bless you. My country people, na wetin Reverend Father AGK talk concern Yul Edochie, na im Gistlover come still talk again. Wey Reverend Father AGK talk am last year say, Yul Edochie, you go regret wetin you dey do so. Your wife wey dey faithful to you, you forget all the thing wey e do for you, you go carry another second wife. Una remember when Yul Edochie come carry this man picture, come take talk am say nobody, come dey quote Bible, come tell am say nobody go tell am wetin e go do. Say as far say God in heaven accept say make people dey marry two wife, more than two wife. Say wetin dey important, say e go fit take care of the family. Na that one na im dey important. So far, im dey responsible. Una remember say Yul come still come out, e never still take, come still come out say as far say e can afford the children school fees, everything, say he's a man enough to marry two wife. Na the same thing na Gistlover come still talk. When Reverend Father AGK come talk am last year say the front of this second wife of 15, e no go good at all. Cha cha, the front no go good. Say the matter go too skeleke, e go too spoil, and na the thing na e come. This Reverend Father, e talk am, Yul Edochie refuse to give am deaf ear. My wife, my first wife, Sadike is going fast. He doing that at the end, Nana. At the end, Nana, no be him come get the pikin. Judith Austin, abeg, you go tell us who get the pikin wey you carry come o, because Mr. Bassey say the relationship between you and him, 2019. For that reason, no be him get the son wey you carry o. Come show us. My country people, make una no vex o, na amebo I be o. So as I see the amebo now, say make I carry come. Say our big father, Reverend Father AGK, don still tell Yul, he tell Yul Edochie say when this matter dey come out, say make e enter house, make e forget, make e stop dey do Bugatti for social media. Say if e accept to marry Judith Austin, say the matter for front, e go get how e be. See, na everything don jakara for front. My country people, make una no vex say I laugh o, because the matter, e look somehow. Yul Edochie dey try to ask Judith Austin now say, who get the pikin? As I say DNA talk am say no be me get am. Mr. Bassey say the relationship wey dem get, e end for 2009. Who come get the pikin wey you carry come, my country people? This life, e no balance the way dem talk am. This matter, I dey always dey talk am say this Yul Edochie matter, e go use an example to all those yamayama men wey no wan hold their gbola, e no wan put their gbola for one place. Dem go say their wife is not okay by them, say their wife is not romantic, their wife is not this. If you see say you marry a woman, the woman no sabi anything for bed, teach the woman. If the woman really love you, e ready to learn, to hold, to make sure she hold her home tight. You understand? E ready to learn. So man go see there are some women, their wife, you don't know how to dress, blah, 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 those kind of things. But you know say you don't know how to dress, but you went ahead, marry her. When you know say you cannot cope with the attitude of her, you went ahead, marry her. Why you not tell her say, if you want make this marriage work, see the wetin I like. I don't like the way you dress. I don't like the way you cook. I know say yes. Some women still dey wey be say, you see, they pretend. They dey dress sexy. The moment they enter their husband house, they go change their wetin motivate the man take marry them. Understand? But the man supposed to tell the woman say, I wish na so you dey do, I for no marry you. I want make you be the way you be before. The wetin motivate me to marry you, wetin make me say if I don't marry you, wetin I gain. The man need to teach the woman at the same time. You understand? No be the one wey the other way around say the woman don born four, one, two, three, four, or even more. You come say na lie, say you no come dey attracted. Some men, if they want talk, they'll say, I'm now seeing my wife as my sister. Meaning wetin? your sister. You are not seeing your wife as your sister. You come go outside, come go dey do wetin you no suppose to do, come put the woman for bondage, come dey maltreat the woman the way you no suppose to maltreat. Life is not like that. Wetin motivate you to marry the woman? For example, say the woman no, you no dey do am again. You have the right to tell her, say, "See wetin make me marry you. I want you to continue the thing." You understand? No be the one wey be say you go carry another woman, you go carry her come out, come dey fall the woman hand, come dey talk wetin you no suppose to talk, come dey do wetin you no suppose to talk, come dey make sure make the woman regret the day he even know you, the day he even accept to be your girlfriend. Come dey make am dey regret, come dey make am dey think wetin he no suppose to think, come dey make the woman come dey sad. All those things, e no win na. You understand? If you marry woman, for example, say the woman dey nice, e dey good, at the end e come change character. You need to find the reason why she change her character. You find, if you find say, you verify say you no see am, you have the right to ask the woman say, "Why you change your character? Why this thing be like this? No be so you be before. If na so you be, I will not say I go marry you." All those things, you make her know the reason. Make her understand. Put her through. You understand? Because we women, we just like, I want to talk am, we are like a baby. If you pet us very well, we go fall for your trap. Or anything you want make we do, so far make you just dey take care of us, dey pet us well, we go dey do good follow you. So na so e be, no be the other way round wey you carry another one. See woman wey you come carry now, na e come be like say you come disgrace, e could disgrace wey be say he wan make he disgrace him first wife. Disgrace, the shame. You know say Yul Edochie talk am come out say for social media that time last year, I can remember, say if anybody wey know say he don bear wetin he bear for that good 18 years, make he come out come advise him, or above 18 years, make he come out come advise him. No be say everybody just turn to him because of him marriage crash, everybody don turn to marriage counselor, all those kind thing. Understand? He forget to see the front. He come and disgrace, come make we online, you know say him wife no get character. Him wife, the way the wife dey do, na him make, na him motivate him come marry another wife. Marry another one, even though your wife no get character, no be the one wey be say you go come and upon everything, my country people. Me, I no believe Yul Edochie for that matter wey come dey talk say he over him dead body no let Judy Austin go because Judy Austin don invest a lot for him life. Judy Austin get character, he understand her, he's like his sister, blah, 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 those kind thing. Me, I no believe all those kind thing, because if he really say wetin he talk against him wife say na truth, una know say some women wey be say no get joy, dem for don come out for social media, come dey talk wetin he no suppose to talk. How the man dey maltreat him, I mean, how the man dey do everything, he go come out come talk wetin he no suppose to talk. But this woman keep quiet, she no talk anything. And remember the very first day wey he do live video, online in-law dem try to force her to open mouth. She dey laugh so so laugh. She no talk anything. That is how responsible she is. Now that one na make me talk am say, Yul Edochie, all those things wey you come dey talk na lie. At the end, see the end now. Pikin wey be say he carry put for hair, "My star, my son is going fast. I love him." Blah, blah, blah. At the end, they come say no be him come get the son. Who shame, disgrace. As e be na, she go let her come out for social media again? No, no, because he don come disgrace himself, and he come wear shame, garment of shame wey he want to wear him wife before. At the end, the thing come revert back to him. The precious son wey God give am, beautiful kids wey God give am, he come use his stupidity and the ignorance and the proudness take remove one comot for inside. I just pray may God in heaven let this one be the first and last. May death not take from our beautiful Queen May children again. Me, I dey talk am say, make that woman, our beautiful Queen May, no go back to Yul Edochie. Because if you go back to her, the one wey go see, na him go worse pass. Because this man, yo, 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 he no deserve this woman. Because if he deserve am, he go need to look woman wey stand by you. You dey go school, the woman dey born for you. Na only the woman dey take care of the children. Na only the woman still dey do everything, and he still dey support you for school. You come say, because say you don manage build mansion, you come say the woman no be him. Say na Judy Austin na him support you for the mansion. Say na Judy Austin na him help you out, na him get the money, 85% of the money wey take build the mansion. For that reason, make you no get mouth to talk am, make Judy Austin come that house. See how ungrateful he is. Understand? That kind, this kind man, e just still dey Nigeria, wey be say no matter wetin im wife, the sacrifice wey im wife go do for am, e go say wetin e do. Woman cook for you alone, you dey come for outside, you see house enter, you get peace of mind. That one na good sacrifice, big one. Woman kneel down pray for you. Woman suppose to use 20,000 take do shopping for house. You give am 5,000, e manage am, or you give am 10,000, e manage am. Which sacrifice you come dey find? Who contribution you come dey find? Woman suppose to wear hair, e no wear because of say e wan make you make am. Whose contribution you come dey wait for? Or because e no count 300 million or 100 million or 10 million give you, na you dey make you dey reason say she no contribute nothing for your life. So my people, na the matter na say make I bring up for una table. You know say Yul Edochie matter, the more you look, the less you see. The more they dey break, the more everything dey happen. And I just see the matter, make una no forget to drop una opinion for comment section. Thank you so much, my wonderful people. Totally subscribe, my viewers all over the world. I really appreciate you guys for always coming around, for your support. May God in heaven bless you all for always coming around. And if you see this video interesting, like as I said before, don't forget to thumbs up. See you guys in our next video. Stay blessed and stay safe. And please don't forget to drop a wonderful comment how you see this matter. Bye bye.